akhona uyicingayo kanene uthi wagwetshwa ndlala umkali yaqhuba yawacingana nezingqayi ucima manje inyolokile na ngase ndijabule laba onyana kavuyisile bebuya entabeni ngase ndenjenje ngawuthule mfondini ngawuthule nanganamaphakathi komkhulu sefikile nithi mhlamni nalo kwisizwe sakwaXhosa magwala ndini ndibolekeni indlebe ndithethe ewe kaloku namhlanje makwethini ningamadoda saniyixhumisa iAfrika makwethile sizweni senikhiye niqaqambe kuba sinebhongo ngani sinebhongo neqhayiya ngani sanukuthobela umthetho nommiselo umthetho wakho waze nenjenje dumisani ilizwe lwenu makwethini ngobukroti dumisani ilizwe lwenu makwethini ngembeko saniyidumisa iAfrika makwethini esizweni sanifinga amasibuko nisinzise ingqondo nenjenje ya Thule nikela kuwe tata bantwana bomthonyama bakamalangana ewe nani bafana bam abangene budodeni namhlanje ndifuna ukunazisa into yoba nithabathe inyathelo elibaluleke kakhulu kaloku kwakuvela imveku kwaXhosa iba imincili kuba usapho olo luzuzile kunjalo kanye ithi ke imveku leyo yakufikelela ebudodeni kwazi uba isizwe sakhekile sakhekile imizi yakhiwa ngolu hlobo bantwana bam iintsapho ziqala kule ndawo umfundisi uqala iinkokheli zelizwe amagoqo esizwe bantwana bam azalwa ezintabeni funa niyibambe loo ndawo bonyana bam hambani niyokwakha iintsapho zenu nizakha ngembeko nothando baxelela kakuhle ukuze nani njengoko niyabe niziphethe zinganijongi ngeliso elingelilo nilungiselela uba ke ngomso nikhangeleke kakuhle kuthi bakheke Zothana nyanandini kakumkani uyintsa zukulwana kaKhawuta uligugu neqhayiya kwisizwe samaGaleka uzufunde uwazi umthetho wakwaXhosa kwanobukumkani bakhona ukuze ube sisiseko esihle sokuphumeza umqeno yokhokho wemfana wami ilizwe lona liza kuba libi kodwa xa unolwazi
okuzingcambu zakho akusayi kuxakeka kuphele kunebonyana bakaVuyisile babini noWele akasekho uyihlo emhlabeni bafana bami kodwa ilifa anishiye nalo alisayi kubona senigcine imimiselo yakhe ukuze lakheke ningalihlazi igama lakhe andla ke izipho ezizayo ebafaneni mazize ngaphambili nezinto eziselwayo mazingene ebantwini kutywe umsebenzi uhambe kakuhle bazukulwana bakaMalangana ndiyamsoka unyana wekumkani uHintsa ngethokazi lenkomo elwasakazi angathumela abafana phaa kulaa mzi wakwethu emanqosinini Ntombi uthetha ba ubhuti bakho bazaba ngamaphakathi wenkosana uzothane utsho bakuthena nomsa hayi kaloku ndibona bangekene kunye naye esuthwini hayi yethu ncede nganibuza into engingazaziyo Ntamqa kuthani ngathi nilibele incoko nje akukagqitywa kulendlu nangama wela galelekile nozici shesha uyokuncedisa unyoko nilungise into etyiwayo kulandlu kulungile makhulu Yaze yaphila indoda madoda. Masingene indoda.
kanozici usewanyathelela phezulu oko belukile nje abanyana bakhe loo nto saside safana nezicaka kulo msebenzi wale ntombi yakhe. Wow, akumfuni kanene uMampanda. Kungekho nento enye awayikhe wakwenza yona. Oko wafumana la Vuyisile wazibona ubukhulu sele ngasekho nje uVuyisile kwaba ngasa yosebenzela noJayenda uqukile suka. Akuyithunywanga nalo uyenzayo. Cha, bubuyesheshe bengqondo le yakho. Uthi wayibulalela ntoni indoda lephofu? Wayibulalela ntoni? Yini? Uthi wayibulala? Wayinokuyibulala njani indoda yakhe eyithanda kangaka? Wena uthi wenza ntoni? Ho, ufuna abanye kaloku. Kwaye ubuthi obubona abuJoji ungena laphi na. Hey, Mamgwasha, uyathetha kakubi ngomuntu xa ungamfuni. Yaye uMampanda akanabuthi, yiva kum uba ndikuxelela. Qha wena usakhalela ubhuti Vuyisile kube ngazange akutshate. Kanti ke tana xa wayekuthanda ngewayekutshata isithembu. Qha wena sela amanzi uxola uye kuMampanda onwabe emzini wakhe. Ovale sitsho. Thetha wethu limkile ilanga. Yaye intonjane kaNozici iza uqhubeka kakhe njengala mcimbi wamawele. Qha wena inhliziyo le yakho imbi iza kungcungcuthekisa wena qha. Oh. Ayicebile indawo. Ayiphelile. Ewe mkhulu. Uphanga senhla. Ewe mkhulu. Ewe. Yeni mfundisi. Uyabona onyana. Akho. Abahle man. Abahle. Nibahle bonyana. Sihlesene kahle nabamelwa. Inswi sihlobo sa. Shini. Dithi kudala noko nikho apha kwekhani lindile. Ewe. Dithi ke ngoko man khanithobe uncane. Abulela. Sathi safumana into eselwayo manje. Abulela. Ayeke nisifeli ngabusachitha ixesha. Abulela mpala. Yini. Mahle. Bafuma nzotho. Umandu nibona nikho. Shini. Bahle unyana. Eke joha. Lento ngayafakala. Ezisithi sakuthi xa sihlangene senjenje manzotho. Ke siqwalasele lo msebenzi ebethetha ngawo uMaguluteyazi. Hey, mqalisi. Msebenzi mina lo uthetha ngawo. Phofu uzigqibile izinto zasemampandleni. Kusemanzothweni apha. Ava? Kusemanzothweni apha. Nditsho lo wentonjane kaNozici. Kaloku le iqalayo ekupheleni kwaliviki imiyo. Ndingakubethi emlonyeni bawukaso. Uyakubona ukusukela namhlanje ngoku nithethayo nje. Ningazihluphi ngemicimbi yalomzi kabawo uVuyisile. Ndibuyile ngoku. Ikhona inkulu yakaVuyisile. Ibuyile esothwini. Zonke into zalomzi zizawuqonda mna ngqo. Zakucela amaveza ndlebe ukuthi aphume kumicimbi yalapha kulomzi kabawo. Ayibuyile ke ngoku. Hayi babini awuthombi uthembile. Kunina ndiphatheka kumgalisi. Awuyibuyile kungaVuyisile ko. Yini? Hayi mampahla mamanyame. Eyivuyela ngoku wena. Inje. Tata umzotho uyandishiya. Bonini sithathwa ngamampanda. Domkhulu. Suka sandishiya torhwana nami ndiyenyuka. Iyo. Zawutyiwa zizinjazo lelali xa ndihamba ndodwa. Thini? Hey, wake wazibona phi izinja zisitya abafazi? Ucinga bafana banazo ziphambele? Hayi. Hayi.
ngathi iliwa libheka umoya okanye ndingathi umkhombe ubhembesile uthini na tatomkhulu ubabini inkulu kaVuyisile uvathe elemfebe kwaye ndiyaqonda into yokuba uza kuyenza inciladlu ndiyishiya emva pha uthini napha kum iyo uba ngaba ubumbonile umgaliso wangathi udibene nesikhova exhantini chi bekuqale kwathini na hayi maqhasha sukuhambe ndiyeke tatomkhulu kufuneka ungalibali ukulungisa laa mcimbi kanonkwengwezi nobabini kuza kuphithizela iintombi kule ntonjane kanozici ingaphoswa lisoka intombi yodade wethu Pakiwe Bhuti kabale kuye phaa kulonomsa uthi nomsode makaza apha ndifuna umbona kulungile bhuti nisegqibezela usebenza ndizawuya bhuti Pakiwe bhuti uyala unqanda ukuthuma hayi bhuti andani bhuti ngathi ndibonakala nje akubetha Yintoni Pakiwe? Yintoni? Ngubhuti bakini. Wenzeni ubabini Pakiwe? Ngoba ntona? Ngubhuti bakini. Ukubabini. Babini, ndim lo. Unifunela ntoni? Kanti umntana ndakumkhahlela phansi ngempama ngibani ndazi uba ndintoni apha kwelikhaya. Qhubeka ntoni apha? Wandibuza lo mbuzo. Ungubani wena? Uzakwenza ntoni? Ungene yintoni? Jonga mnina, jonga apha. Wabala amazwi wathetha kum, yeva? Afa, baluqaleka. Lathi bhayi. Iyavuthwa kamama imbiza. Kwenzeka ntoni na? Hamba sambe mamgwasho. Lathona lanki. Awungikhulula babini. Awungikhulula. Ngumhlola wantu wena lo babini elikwala efike ekhaba. Yimamntana msakuncede. Ken. Kanti ubabini lo ungenwe intoni? Uzawukhula nini ubabini? Khona ngozidivela kumenza umuntu omkhulu. Akakhuli. Ken, Amfaka lapha mama. Kamfaka nalapha mama. Khawuthule sisi. Uzawuphila mntanami. Ntoni Phakiwe? Sebenza ibidoda. Uniqhube ngempama ebesithi mandokubiza unomsa suye ndathi mna ke makeme ndisagqibezela usebenza andilahlela ngempama esithi ndinenkani Nene ubabini hayi funeka zame enye indlela yokuthi uyakhula Khawubethe nalapha mama. Oh. Yengalo. Ngalo. Izaba wethini. Khawunikhelela icuba pha. Uyanqenqatheka ubhuti olukwala kwethini. Baleka. Kini. Bekunjani entabeni nyana womkhulu? Hayi bawukazi. Make siziyeke zasentabeni. Ke sijonge ezizayo. Abantu soloko bafuna ukuphathwa. Ngoba lokho abakwazi ukuziphatha bona. Sikhona ngoku. Uyile inkulu kaVuyisile. Ikhona ubabini ngoku. Uvile kaba yonke into ezihamba ngendlela. Sizawafundisa abantu ukuba kuphathwa njani na. Yakuxelela. Jiri. Uthini uwele umnina wakho? Oh, thina keso siphukuphuku eso. Aloku lowo uqhayisele ngezigaba. Yedi naphaya entabeni. Ebesoloke ngumtyane ethunga uhamba nalentwana uZothana. Nankosi enjalo okayibona inkosana enyabe ngelahlobo. Unganga. Chini unyana wenkosi uyinza. Uxelela yena ka. Azanzolo. Hey ngalo, leli khabane locuba. Ndilethunywa ngubhuti olukrwala. Izapha dodo saphe locuba.
hamba ke wena uyophethula ibhokhwe zingatya amasimi abantu eva Toto zalisa ngokwami eva baleka Toto baleka Nonkwenkwezi Nonkwenkwezi thatha elicuba ulise kubhuti babini kulandla ungathatha ixesha lakho umbuze nempilo ufuna umazi nawe na libele kukunyaba nje ngizakushiya zezinye intombi Ulungile ntombam. Licuba nyana. Ivaka besakucelela ke bawuka inkulu kabusile phaka lakha Yenzotho uyayibona na intombi yodade wethu Oh tyeni bethu Nonkwenkwezi thatha nansi ayindebe enteselayo phakama sisi ukuze ubhuti babini azokubona kwakuhle Oh, iyavuthwa ngokulembiza kudala uyiphekile. Oh, yimbizi bithena leyo tata omkhulu. Awuyazi? Hey, yake. Nika sisi nika. Oh, kwakuhlanda wethu ngoku. Usisina lo bathi ngubani igama lakhe abambizayo? Ndinonkwenkwezi. Nonkwenkwezi bhuti. Hey, ulamnandi bethele ulizwe. Engathi uzaniculela utyilo. Uzaniculela utyilo wena na? Ewe bhuti. Uzawucela ubhuti babini utyilo va? Ewe bhuti. Uzaniculela ngokuhlwa nje va? Ewe bhuti. Yamjazi utyilo? Ewe ndiyamazi bhuti. Oh bethi. Oh, iyavuthwa ngokulembiza kudala uyipheka. Hey, imbizana ntoni na tata omkhulu? Hayi khawundiyeke oyinto kwana.